Yo no la tiro de que las puedo, pero si acaso se ofrece la carga, la de cargar. Aunque esté pesada la subida, le doy puro para adelante, nunca le doy para atrás. Casi nada, señores. Este es el mes de mayo. ¡Ánimo! Yo no la tiro de que las puedo, pero si acaso se ofrece la carga, la de cargar. Aunque esté pesada la subida, le doy puro para adelante, nunca le doy para atrás. Cuando sol aprieta demasiado por abajo de los pinos, no se siente la calor. Y si estoy arriba de los cerros, no se me